Хьарп хи дош Къуръан дӀаделча, адамо ала йиш йолу уггаре деза тоьлла дешнаш ду. Ахь ала йиш йолу уггаре дика дешнаш, баккъалла бух дуьсур долу диканаш ду: СубхьаналлахӀ, АлхьамдулиллахӀ, Ла илахӀа иллаллахӀ, АллахӀу акбар, ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ. Мела хиларца, ахь сатуьйсур кхочуш хиларца уггаре дика дешнаш ду уьш. Ахь цу дешнашца Дела хьехийча, ахь сатуьйсур кхочуш хуьлуш ду ахь доӀа ца дичи. Хьан дуьненан, эхартан гӀуллакхан уггаре тоьлла чаккхе, тӀехьало ю цу дешнашца. Пайхамар, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам, цхьана дийнахь шен асхьабаш цӀолуш хилла шен буйнахь Ӏаса а йолуш, шена тӀехь дакъаделла гӀаш долу цхьана диттан тӀехволуш, цо цу диттан шен карахь йолу Ӏаса дохий, цу тӀера гӀаш охьаэга. ТӀаккха олу цо цаьрга, царна и гӀаш охьаэгаш гуш долуш, баккъалла СубхьаналлахӀ, АлхьамдулиллахӀ, Ла илахӀа иллаллахӀ, АллахӀу акбар аларо лайна летийна къинош охьа ма эгадо, цу диттан тӀера охьаэгаш гӀаш санна.